Phung kaham, jotono. Good morning, everyone. Kisa live video request khaijakma bagwi se ma phaisio. Miyani je Damsori no twi kisa live video khainani bagwi nokni bwskango kwbangma borok kisa live video phai clear khaidi, amhai rok bo samani yagulo se tini live video khaio. Chwng tabuk oro nukho Panisagar o, Panisagar almost sogwi twtwi, chini joto YTF ni joto warriors rok yang tongo, chini da Prosmit song bo jotono tongbaio and chini block president jotono tongbaio. Actually, je miyani gothona, aboni twi kisa clear khainani bagwi. Si naidi, Tripura hasteo law yakhaba jekunu je chini borok rok tabuk wngwi tongmani, abo bebakno Tiprasa community ni under wngo. Tiprasa community rok no sob somoi no chikon hai khe bui chwngno nugo hai se. Abono kaisa no reason, abo wngkha that we are not united. Abono chwng message pass khaikha kwbangma chini borok no, miya bo chwng sakha je tamni bagwi chwng oro ma phaikha. Si naidi oro phaiwi nukha je IGGL rok, IGGL gas pipeline, abo sara Tripura o wngwi tongo. And oro chwng miya phaikha, as soon as chini bubagra live video yakhaba tai bo chwngno sairimani yagulo chini warriors rok jotono chwng short period of time ni bisingo no phone twi kwrwnglaiwi je phaimansak horono chwng ongkhorwi phaikha hai se. Obo tamo nukjakha tini Tripura hasteo chwng aswk khe like chwngno oro slaves hai khe tonwi tongkha hai se. IGGL rok miya oro thangwi borokni jaga naikha, jagao thangwi borokno kwbangma khaikha. Phiyaba borokno kuno compensation je jagani mutabik je mana tongmani aborok kunu phano rwjakya, rang rwjakya. And borokno thangwi even prosasonni hoite police twlangwi aro nogo thangwi domki rwo, norokno o jagani nori rohornai, amhai kwbangma khaiwi borok sob somoi no oroni borokno harass khai tongkha hai se. And tei kaisa bo haino tamkha chini Noagaon o bo haino. Aro chini, specially chini Ranglong, Choroi, Halam, Debbarma, amhai community tongwi tongo. A jaga bo haino around 200 kani agi ADC ni tongmani abono khasland khaiwi tabuk kaisa project ni mungwi borokno, chini borokno aroni norjaknai nai tong hai se. So abo Tripura o sob somoi no chini Tiprasa community ni under o twiwi sob somoi discrimination nukjagwi tong hai se. Phiyaba chwng tamo nuk Tripura o tabuk jara kwbangma oino political party khainai rok sudu political faida nana bagwi simi no, vote mana bagwi simi no politics khai tonglai se hai se. Kebo nailiya, kebo muchungliya, nijini ha, nijini dopha, nijini Tiprasa, nijini Tiprajwk kwbangma je jwngjalo kwlai tongphuru khe kebo phano nukya hai se. Ha emon je jinis, abo kwmai thangkha hwnkha hwnkhe abo ebe area bo warya hai se. Chini fight khai tongmani chwng ha ni bagwi, o ha ni bagwi chwng fight khai tongo. Phiyaba kwbangma borok rok national party khaiwi, kwbangma party khaiwi self interest ni saijung saijung sak kaisa ni uansugwi PG twi escort kawi tini simi se uansugwi tong sio hai se chini Tiprasa leaders rok. Si abono chwng sana naio, ang tini sana naimani abono Bubagrani message bar bar bo chwngno sao hai se. Tiprasani je manthaino nawi nagradi. Aboni pore nwng tam party khai, aboni thani hai se. Phiyaba chwng, sorry, kisa network maya wngwi, network maya jagao. Phiyaba chwng Tiprasa rok tamo nuk sini Tripura hasteo. Jati dopha no torjak yawi chwng party no mang torlaijak sio hai se. Jephuru nini dopha kwmai thangano, komorwi thangano, ha kwmai thangano, aphuru nwng tam party khainai ba? Party khaijaknai tam tongnai nini? Abono jora tabuk bo tongkho, aswk bo khochorwi thangyakho, aswk bo leryakho hai se. Jora tongsini chwng bebakno chwng je sini uansukmano chwng kaham ma khainai hai se. Chwng tini oso or jagao nini Damsora hai jagao chwng oro kebo baksa nini mo ani jati gusti, mo ani nok ganani borok, ani pini bwsa, ani yongni bwsa hinwi phaiya. Chini Tiprasa rok o jagao beaini babe bongni jagao pipeline thangwi tongma jagao kuno rang rwjakya, domki rwui thunani chanani kirijak, bongno chwng utsaho rwna phai hai se. O utsaho chwng bai khe man. Aboni bai saka, aboni bai ang sao je Bubagra chwngno fight back khainani ability rwkha hai se. Aboni bai ang sao bar bar to all the youths. Chini o generation no simi no chwng tabuk bisas khai mansio. Tabukni generation no simi no chwng bisas khainani tongsio hai se. Je chwng bahai khe chwng choba khainai. Aboni bai ang sao bar bar se naidi. Joto jaga no politics mang thwngkha hwnkha khe wngya. CPM rok ula ula wnglai tonglaio. Bwskang ADC chongbari no twiwi joto party no ula ula wng tonglaio. Phiyaba jati dophani kok no khe bukhugo simi sao, bwkhao kwrwi hai se. Haino Tiprasa no omtwi rwnai, hai rwnai, omok rwnai. Baksa baksa kwbangma statement rwo, chwng power o phaikhe om hai khainai. And baksa borok kwbangma sao ADC o Tipra Motha 5 bosor kana nai thwngna tam rwkha. Norok aswkno sinani muchung hwnkhe amhai bororok. Sitwi tini siwi tongo, sitwi tini siya. Aboni baino koyo, chwng tini o jagao nijini self interest bai Tiprasani je manthaino khainani bagwi chwng oro tini phaio hai se. Kwbangma borok khailai tongo, kebo statement riya. Sitwi tini siyangwi tongo hai se. And even baksa baksa nai nai di, norok baksa baksa nungna sa khai khna chwngno hai se. Social media ni platform o, YouTube o naina sa khai khna hai ma tong. Tiprasa, Tiprajwk, romphre jaga, harass khaima jaga, molest khaijak nai bo, aro sob somoi no Tiprasa ni wngwi chwng bwskango bachamo norok nuknai hai se. But chini uansukmung kotor no nangnai. Baksa baksa leader rok tabuk bo kwbangma nini BJP tongo, nini CPM tongo. Aboni baino public rok fed up wngkha hai se mohai borok rokno. Je nini dopha, nini Tiprasa ni bai kun khaimiya hwnkhe, a Tiprasa bo nono logi riya hai se. And tini Tipra Motha, YTF, TWF bo Tiprasa ni bai kunu kok saya, kunu khaimiya hwnkhe, swabhabik public rok bo chwngno logi riglak. Chini rights, omo chini duty, jephuru nini yago power tongo, nini yago khomota tongo, aphuru no ma khainai hai se. Phiyaba chwng nukha tamo, baksa baksa borok hwnkha hwnkhe, kwbangma Tiprasani National Party ni leader rok hwnkha hwnkhe, tabuk bo escort manwi khatungnai khatungwi tongo, kok simi sai tongo, aboni bagwi norok bo kaham khe sidi hai se. Norok sinani dorkar. Norok bo saimanani nango. Bo leader nini bagwi khai, bo leader Tiprasani bai kok sa. Abo chwng tei salai salaiwi chwng tabuk tei wngya hai se. Because public, luku, jotono sibo. Bo leader kubui kubui no Tiprasa dophani bai samung khainai. Bo leader sal brum brum Tiprasani bai kok sawi chirikhogwi tongnai. Vote rwda rwda rwya abo chini matter ya hai se. Norok moji vote rwi kwplai da khai khaya abo to norok decide khai di. Kwbangma borok sanai sai tongo. Tipra Motha rok tabuk kunu khaiya. Kubui kok sanani thang ang kangkai. O 3, 4, 5 bosoro Tipra Motha bubagra tongwi Tiprasa rokno bahai khe fight khainai, bahai khe choba khainai le Tiprasa rok swrwng kahai se. Abo kaisa kubui kok. Khorok bwswk tabuk Tiprasano bengaiwi jekunu khaiman Agartala sohoro. Buinya di togwi nai jaba nwng, yagrwi nai di saimano nwng, Tiprasani bwswk wngko tong, power tong. Entire state o Tripura o tabuk Tipra Mothano twiwi buini dophani borok onek bokhorok bimlaijak hai se. Amra Bangali bo tongo, Tipra Mothano bokhorok mimjaknai. Kwbangma joto even National Party CPM wngthung, BJP wngthung, jotono chesta Tipra Mothano bahai khe down khai manai. But Tipra Mothano kunu dino down khai manglak. Tipra Motha, Tipra Motha bubagrani bisingtwi, bubagra je jing tongsak, Tiprasani rights no kebo segwi manglak, abo tini nongnang sao hai se. Chini bubagra bongka chini bebak. Agi bo leader tong chwngno Tiprasano ability rwnai, fight khainani bai ability rwnai bo leader tong. CPM ni amalo Inqilab Jindabad hinwi flag twi twi bangra bo nwng chakiri manai hai manai hinwi samangno pairi rikha 25 ta bosor. Phayuka tai kaisa. Abo to chwng sana nangliya. 2018 ni generation to. 2018 ni generation to 2023. Tamo wngkha abo Tripura haste norok jotono sio hai se. Abo tei kok kwtal khe sana thangliya. Bwskango dopha, Tiprasani kok sanai bwskango, ongkolok khe kun kwrwi. Tini aswk injustice wngwi tongo chini borokni bisingo. Aswk tini kwbangma chini borok harass khaiwi tongo, molest khaiwi tongo, injustice khaiwi tongo. Biyang kwmakha thaisa phano kok saya. And even baksa baksa news channel rok, baksa baksa YouTuber rok, borok tamsa just pinpoint khainai tong hai se. Jora phaikhe bebang sanai hai se. Kisisa rangni bagwi, just for 15, 10,000, 15,000 ni bagwi borok just aboni bagwi borok tabuk disturb khai tong hai se. Tipra Mothani kwbangma leaders rokno bo haino tamno rutugwi tong, tamno hamya khai tong, abo sobsomoi bongni bokhorogo bongni mentality set wngjak. Koikta YouTube channel rok bo haino chini borokni bisingo no. But BJP ni kwbangma leaders tongo, bongni guru borok khariya chup. Tangwi government ni kisa facilities man tongmani bagwi, government ni kisa wngko man tongmani bagwi. Aboni baino chwng chini broad mind, broad sense bai chwng ma khainai hai se. Si, chwng boro chini interest ni bagwi phaiya. Chwng bo at least kisa chwk da Tiprasa no ni bagwi ba je Tiprasa ni bagwi kisa chwk choba da khai mano hwnwi se chwng phai hai se. Hai phano jora jora belai khe dukhu nango je nijini borok no, nijini borok no khiklai naimani amphai rok bo tong hai se. Hamya chaya wngwi no mano, phiyaba salaimani bisingtwi bebakno solution phaio. Phiyaba salaiyawi ongkologo sob somoi no amhai gujob wngwi tongwi no ekhrelai tonglai phai se. Chwngbo je mansak chwng try khaio, tamo khaiman. Kisa ground o phainai di. Ground o phaiwi kisa phano Tiprasani bagwi 1%, only 1% dedicate khaiwi. Yes, ang Tiprasani bai samung khainani 1% dedicate rijak hai se. Phiyaba chwng tamo nukha ba, chwng nukha jagao buini dophani borok bai fight khainale koi. Chwng nijini borok baino fight khaima tongo, nijini Tiprasa baino mane tanlaima tonglaigo chwng. Buini borok khe chwngno ungkuluk twi tungkhago, chwng khe kwcharo rwlaio hai se. So what I feel je chwng North Tripura phaiwi, North Tripura phaiwi, Damsora phaiwi, Noagaon phaiwi, chwngbo at least 5% le swrwngkha je, 1%, 2%, 3%, 5% phano swrwngkha je, Tiprasa rok aswk da mohai khe ma tong. Belai khe kha nang kha hai se. So aboni bai ang koinai chini joto Tiprasa rokno, as a Tiprasa wngwi ani Facebook live nai tongnai rokno ang koinai. Tiprasa wngwi nini dedication 100% sanliya, 1% no dedicate khaidi, yes, ang bo tini Tiprasa ni bagwi ang bo khoroksa o Tiprasa no phan rwnai, boksinai. Abo norok kaisa swmai tangwi nadi hai se. Chwng nugo, khwnao, saimano, hai phano siring khe ma tong hai se. Chini rang kwrwi bui hai, BJP hai chwng rang kwrwi, nongno aswk kotor kotor offer khai manya, nongno rang ri maya, ri ri maya. But choba le ma khainai hai se chwng, rang kwrwi phano, ri kwrwi phano choba le ma khainai. CPM rok tabuk daily allegation rwi tongo. Tipra Mothani borok rok, kisuta leader rok gari pailaikha, nok swnamlaikha, hai khailaikha, omo khailaikha. Jiten Babu, nwng khe nini a je Notun Poli ni nok je arwng hwnwi je swnammani, abo khe bini nijera nijer da abo horsani horo da o Aladdin ni jin phai nono nok tangwi rw. Aswk khe cheap thinking CPM rok, CPM leader, gorib mukhyamantri ni samang samang Tiprasa no gorib khaisuk hai se. Borok sao 25 ta bosor tam khaikha, 25 ta bosor tamo khaya tongkha abo sadi hai se. 25 ta bosoro Tiprasa no tam khaya tongkha. Lutpat khaiwi gorib swnamwi pura Tiprasa no kangal swnam khika, kangal pura. Tini bubagra chini Tiprasa ni bagwi kisa bright future chini generation ni bagwi naimani khe borok tini kena. Tiprasa no siri kang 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 kai, Tiprasa no saiman rwkang kang kang kai, borok rajuto khaimanglak bwlasa. Borok raju, chini history no sokomor khibka. Chini history no sokomor ya hwnkhe borok bai khe oro rajuto khaina ba. Aboni bagwi jora tabuk bo lai thangya kho, jora tabuk bo tong kho, mentality set khaidi. Kwbangma, kwbangma borok rok tabuk bo chokranto bo kwlaiwi Tipra Motha o tongtwtwi baksa baksa borok rok Tipra Motha swbainani kok bo chaplai tonglai hai se. Chwng jotesto saimano, jotesto khwnao. But bubagra tongsa nini ai imang kuno din phano success wngya, I guarantee. Bubagra kwthang tongsak Tipra Motha babo baiya, baina bo thanglak, aswk jora tei biswas tongo, lukurok saimano sabo tamo khai tong, sabo tamo khai tong, khaya tong, chwng jotesto sio hai se. And aboni bagwi ang koinai chini joto lukurokno, tini mo Damsora North Tripura o simi wngma bai simi chwng kok kwrwi joto jaga no wngnani wngwi tongphuru. Just khobor khaidi hai se. Fight khaidi hwnkhe chwng phainai anytime for the cause of Tiprasa. Norok nukha na hai se. Bui kwbangma chwngno mwnwi lai ble. Bui kwbangma chwngno sao. Bangladesh ni jephuru Bilonia border thangphuru haino, ha, YTF rok haino aro Udang Sora sok kobor waijari tonglai khan sao. Chwng sana thangya, sabni bai khai tong. Chwng nijini bai khaiya. Tipra Mothani phaidani bai khaiya. Tiprasani phaidani bai khai hai se. DM office tara laikha bubagrano lachimung rwmani bagwi. Chwngno bwswk lachimung rwjakha. Lachi kha hai se chwng. Onek lachimung rw phano kaisa no kok tongo hai se. Sometimes silent is the best answer. Jora jora o kok saphuru, kok sakhe simi ya. Khwnawi relax khai tongna bo nango hai se. Abo norokno uansuk di, chwng sabni bagwi khai tong. And bubagrani mwkhang, YTF rok kuno dino phano bubagrani mwkhangno tola tikhlai glak. Bubagrani mwkhangno YTF, TWF, Tipra Motha kuno dino phano mwkhang somrw glak, abo khe chwng guarantee ri sao hai se. Tiprasani cause ni bagwi fight khainai hai se. Kwbangma borok uansuk mano. Kwbangma borok uansuk mano je bwskangni ADC election ni bagwi chwng tini North Tripura phaiwi hai khai tongo. Omo chini tini first time ya. Chwng chini Tiprasa ni bagwi, any cause ni bagwi chwng bachamani bai help khaimani chini borokni. Abo chini duty. Being a Tiprasa, BJP ni Jonojati Morcha khada khai, khada khai, abo chwng sai mi hai se. Bongni duty borok khai tong. Borok abo bongni duty borok khai tong. But chini duty chwng first Tiprasa, ulo chini party hai se. Aboni chini boborok bar bar message rwi tongo. Aboni bagwi ang koinai chini joto borok norok tomungno am hai kunu wngwi tong hangkha hangkai. Norok tomungno kuno difficulties feel khai tong hangkha hangkai. Je kuno area o injustice jeta norokni wngya no, wngya wng tongmani, abo norok chwngno sadi, anytime chwng norokni bagwi bachanai. Chwng North Tripura o chwng 2 din doira chwng oro pura gurijak, gurikha, naikha, saimankha. Aswk khe backward areas o tongwi chini borokno kuno sikirimani bisingtwi borokno domki somki rwui borokni je manthaino bebak tana nai tong hai se. So, aboni chini request tongnai, jephuru chwng khoroksa tei khoroksa alka alka khe chwng fight khai khe chwng kunu maya. Kuchu maya hai se. Bubagra kaisa kok sao hai se chwngno. Don't fight each other. Instead, fight together. Fight together for the cause of Tiprasa. Khoroksa tei khoroksa kok ta balai di, ta salai di. Phiya ba chwngno bui kwbangma sao. Nongni Greater Tipraland biyang thangkha. A je borok swngnai Greater Tipraland biyang thangkha hwnwi. Ang nono bo swngna muchungo hai se. Greater Tipraland ni chobao nwng 10 minute phano jora jora kha swngna muchungo hai se. Salsani swngliya hai se. Ekdin phano hwnwi swngliya hai se. Greater Tipraland ni chobao nwng 10 minute da somoi rwkha. Lukurok decide khainai, lukurok uansuknai, sabo kaham, sabo hamya, sabono bwskango chongnai. Sob somoi haino election gana hwngwi, yang yang thangwi, joining nalai pho, hai nalai pho, chini abo headache ya. Chwng je lukurok, chwng je power o tongsa, chwng je help khaimani khaimanai, je mansak chwng khainai, tini bo khainai, khwna bo khainai, future o bo khainai hai se. Aboni bagwi, obono chini ani request tongnai, norok jotono thansa tongdi, bubagrani bisingtwi, bubagra chwngno sao, thansani bisingtwi chwng kwplai wngnai hai se. Aboni bagwi chwng bwskango tamo khe chwng chini Tiprasani cause no bai khe twi phainai. Abo norok jotono sio hai se. Jotono jotisto sio bo party Tiprasani bai kok sai tong. Bo party sabo, sabo bisi party no mang swkang bwskang rwui kok sai tong. Sabo Tiprasani bai kok sai tong. Abo norok jotono sio hai se. Khe aswkno chwng tini belaino hambai. Chini chwng kwbangma support nukha chini comments ni bisingtwi je YTF rok je khai tongmani belai kaham. Thank you very much je no chwngno support khai tongmani bagwi. Omo hai kheno chwng support khaiwi chini Tiprasani cause tongmano manya wngwi tong hwnkhe chwng abono bwskango fight khlainani bagwi norok jotono tiyar tongdi hai se. Ki ta kiridi mo chini ha. Chwng bohot kiri kha hai se. CPM ni amolo bohot kiriwi jelo dajagwi bujakha, tokjakha. Bohot kiri kha. Thwibo waisa waisa thain thwinai hai se. Aboni bagwi thank you once again, jotono no hambai. Norok chwngno support khaimani bagwi. Omo hai kheno chwng support khainai. Chwngno support khaimani chai bubagra no chwng teibo support ma khailainai hai se. Bubagra no chwng support khai khe se, bubagra chini support man khe se, bo bo chini dophani bagwi, chini joto Tiprasani bagwi bo chini achievement tubui manai hinwi ang poito khaio hai se. Aboni bagwino bubagra no chwng ma chubanai, bahai khe chubanai, rang puisa bai chubanani hai se. Bubagra no chwng thansani bisingtwi Tiprasa thansa tongwi chwng chubanani bagwi abo se chini koimung hai se. Chwng bubagrani warriors, YTF, Tiprasani bagwi anytime tongo hai se. Anytime. Jephuru phano hai se. horo phano wngthung, chwng thangnai hai se. Chwng nukha kwbangma jagao no chini YTF ni delegation rok, chini YTF ni warriors rok phone call phaikha maneno chwng kun jaga thangya hai kwrwi hai se. Aboni bagwi thank you.